Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhia tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog sau cov lus hais txog ntawm yuav muaj neeg txawj ntse los mus nyob rau ntiaj 21 no thiab, los yog yuav muaj ib co neeg txawj ntse los mus ciaj haiv nyob rau tiam 21 tom ntej no. Es yog li hnub no kuv yuav muab coj los tham pub rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, yog Hmoob sawv daws tau mloog thiab pub rau cov niam cov txiv sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tej zaum nej ib txhia nej kuj tsis nyiam mloog mus rau qhov no thiab, los yog nej ib co tej zaum nej ho yuav tsis nyiam mloog mus rau leej hais tias dag xwb. Tab sis yam dag kuj dag, yam tiag kuj tiag. Peb Hmoob txhua leej txhua tus peb tsis txhob xav hais tias tej yam uas tsis muaj tseeb es nws cia li tshwm sim lawm. Tej yam ho twb muaj tseeb tseeb ces nws ho cia li kawg lawm thiab. Tab sis hnub no kuv yuav muab raws li Saub cov lus uas sau ntawv sau tseg nyob rau phau ntawv Paj Lem uas yog nws hais txog ntawm muaj ib haiv neeg yuav los ciaj haiv nyob rau tiam tom ntej no thiab, los yog tiam 21 tiam no yuav muaj cov neeg txawj ntse los mus nyob rau lub ntiaj teb no coob heev. Es yog li kuv yuav muab coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog. Txawm hais tias nej tus twg tsis nyiam los kuj tsis cam pes nyiam mloog thiab, vim yog tej no nws tsuas yog ntawv Paj Lem sau ntawv ntev xyoo txhiab xyoo lawm xwb, nws tsis yog tshwm sim nyob rau tag kis thiab hnub no, ces nws tsuas yog tshwm sim nws nyob rau hnub twg thiab hmo twg. Ho txawm li nej cov ntseeg nej cov nyiam mloog los kuj ho mloog raws li coj lub nyoog mus seb nws ho puas yuav muaj tseeb thiab. Yog li ces Saub kuj hais tias nyob rau tiam 21 lub caij nyoog thaum ntawd mus, ces yuav muaj ib co neeg txawj ntse heev los nyob rau lub teb chaws Nplog los yog nyob rau teb chaws Los Tsuas, los yog lwm lub teb chaws los kuj zoo ib yam thiab. Ces yuav muaj cov neeg txawj ntse los mus nyob rau lub teb chaws no coob tshaj plaws. Lub caij nyoog ntawd mas cov neeg no cia li tshwm sim thiab cia li nqis zuj zus los mus nyob xwb, tsis paub hais tias xyov yog mus nyob qhov twg los thiab los qhov twg los li. Nyob nyob ces lawv cia li tshwm sim nyob rau hauv lub teb chaws ntawd xwb. Ces yuav los ua lag ua luam, yuav los ua nom ua tswv thiab yuav los txhawb nqa txhua haiv neeg. Yuav los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, nyob nyob ces cia li muaj nyiaj muaj txiaj rau laj mej pej xeem txhua leej txhua tus siv. Ces thaum ntawd lub ntiaj teb no cov nyiaj txiag yuav poob nqi los mus ntau heev. Tsis hais nyiaj dab tsi li, ib txhia nyiaj ces yuav nce mus zuj zus, ho ib co nyiaj ces yuav nqis los zuj zus. Yog hais tias nej daim nyiaj ntawd ces nws yuav maj mam nqis zuj zus, hais tias nyiaj tsis muaj txiaj ntsig dab tsi ntxiv lawm. Ho yog hais tias nej daim nyiaj daiv no ces yuav maj mam nce mus zuj zus, vim yog tias lub teb lub chaw txawv zuj zus lawm thiab thaum cov neeg nqis los rau lub ntiaj teb no lawm, ces ib daim nyiaj xwb los yuav poob nqi zuj zus. Piv xam tau hais tias xyoo no kuj yog daim nyiaj 100, ces lwm xyoo yuav nce mus ua 200 lawm, ces yuav tsis muaj nqis cuag daim nyiaj 100 lawm thiab. Tab sis los rau xyoo 2020 no cov nyiaj 50 phav ces rais los mus ua nyiaj 20 phav lawm xwb. Nyiaj 1 xees los nyiaj 100 dollar, ces pauv lub nyiaj Nplog ntau kawg kiag lawm thiab. Vim yog hais tias cov nyiaj ntawd no nws khwb los yog nws nqis lawm. Ces Saub kuj tau hais tias nyob rau xyoo ntawd kiag lub caij nyoog tom ntej no, yog thaum nej twb pom tau tias lub teb lub chaw txawv txav muaj qhov teeb meem tshwm sim txawv txav lawm ces cov nyiaj yuav nqis yuav poob. Thaum ntawd ces cov neeg no yuav tawm tshwm sim los mus kav lub ntiaj teb no. Cov neeg no yog ib co neeg uas nws tsis zoo ib yam neeg tawv dub, nws zoo ib yam neeg tawv dawb, yuav nqis los mus nyob rau ntiaj teb no, yuav los mus txhawb nqa txhua txhua haiv neeg Hmoob, los yog txhua txhua haiv neeg tsis hais Hmoob Mab Daum, Mab Suav ib yam nkaus. Yuav nqis los mus txhawb dag txhawb zog, txhawb nom txhawb tswv, txhawb nyiaj txhawb txiaj rau cov laj mej pej xeem txhua txhua tus tau siv. Ces txog thaum ntawd cov nyiaj yuav los nqis heev, vim yog cov nyiaj tsis muaj nuj nqis dab tsi txiaj ntsig lawm. Ces thaum ntawd lauj ces cov neeg no nyob nyob tshwm sim ib tug qhov, nyob nyob cia li tawm ib tug qhov lawm xwb. Ces yuav los ua nom ua tswv, yuav los ciaj nom ciaj tswv nyob rau tiam tom ntej no. Cov ntawd mas neeg hu hais tias neeg tsis muaj teb muaj chaw no na. Mas cov neeg ntawd yuav los mus ciaj ib haiv uas yog tseeb tas haiv tshiab tshiab los yog teeb tsa ib haiv nyob rau ib qho chaw twg. Mas cov neeg no yeej tsis muaj ntaub muaj ntawv, yeej tsis muaj nom tsis muaj tswv li. Ces nyob nyob ces cov neeg no yuav tshwm sim los mus ciaj nom ciaj tswv nyob rau tiam ntawd. Ces muaj ib xyoos lauj, ces cov neeg no yuav los mus ciaj nom ciaj tswv ces nyob nyob ces lub ntiaj teb no cia li ntsib ib qho teeb meem loj loj tas zog, ua rau tej nroj tsuag xyoob ntoo daj ntsis tag, ua rau tej neeg mas yeej tawm tsis tau nraum zoov mus rau tsev kiag, yeej tawm tsis tau hauv tsev mus rau nraum zoov li lawm. Ces thaum ntawd ces muaj haiv neeg no, los yog muaj ib haiv neeg no, haiv neeg no mas yog haiv neeg taub hau dub no na, yuav los mus ciaj nyob rau ib haiv Hmoob, ciaj nyob rau ib haiv twg. Mas thaum haiv neeg no ciaj nom ciaj tswv lawm lauj, yuav los ua kav ntiaj teb no lawm, ces thaum ntawd lub ntiaj teb no yuav luag ua rog, yuav luag sib ntaus sib tua dua ib zaug ntxiv thiab. Tab sis vim yog haiv neeg no los cheem tau lawm, ces thiaj li tsis pub lub ntiaj teb no ua rog no na. Ces thaum ntawd cov neeg no thiaj li los ciaj nom ciaj tswv nyob rau hnub ntawd kiag ntag. Ces lawv thiaj li muab ib qho av coj rau cov neeg puag ta li xws li kuv hais ntawd tsis muaj teb muaj chaw ntawd los nyob rau lub vij ceeb ntawd. Ces lub ntiaj teb no mam li tus hnub ntawd los zuj zus. Ces tam sim no twb yog xyoo 2020 lawm, ces lub vij ceeb yog ze raws li Saub hais ces twb yuav txog thiab. Tab hais tias tsuas tsis deb lawm xwb ces twb yuav txog lub vij ceeb Saub hais no thiab. Es seb haiv neeg twg yuav yog haiv neeg los ciaj nom ciaj tswv, haiv neeg twg yuav yog haiv neeg uas los txiav plaub txiav ntug nyob rau tiam ntawd thiab, los nyob rau lub vij ceeb tam sim no. Saub kuj tau hais lo lus tseg hais tias yog thaum haiv neeg no los ciaj nom ciaj tswv los ua nom ua tswv nyob rau tiam ntawd lawm, ces txhua tus pej xeem yuav tsis ntsib txoj kev tsaus ntuj lawm. Txhua tus neeg uas yug nyob rau tiam ntawd ces yuav txawj ntse tag zuj zus thiab, yuav txawj ntse mus rau tej me tub me nyuam, thiab cov niam cov txiv lawv cia li txawj ntse tag lawm lawm thiab. Saub kuj tau hais li ntawd tseg thiab. Saub kuj tau hais ib lo lus ntxiv hais tias nyob thaum twg yog cov neeg no los mus ciaj haiv tau ib haiv neeg lawm, ces txhua txhua tus pej xeem yuav tawm ib co ntawv uas yog mus tom khw, tom khiab tom khw, es yuav tawm ib co ntawv rho nyiaj no na, los yog hais tias tawm ib co lej rau niam txiv pej xeem ntawm sab tes los tau ib yam. Yuav tawm rau ntawm ib qho chaw twg, mas yuav sau cov lej no rau ntawm ib thaj chaw twg ntawm koj tus kheej kiag ntag. Yog hais tias koj tsis muaj tus lej no mus yuav khoom noj tom tej tab laj, ces tej zaum lawv yuav tsis pub koj mus yuav khoom hauv tab laj. Ho yog tias koj muaj tus lej no nyob ntawm koj sab tes los xij, ntawm koj sab ko taw los xij, qhov twg los kav liam, tab sis lawv yeej ntaus ib tug lej nyob thaum ntawd lub ntiaj teb, tus neeg no los kav ntiaj teb lawm, los yog tias tus nom no los tswj ntiaj teb ntxiv lawm, ces lawv yuav ntaus cov lej no rau koj. Ces thaum koj mus txog tom khiab tom khw ces koj cia li nqa khoom los noj lawm xwb. Ho yog hais tias koj tsis muaj tus lej no, los yog koj tsis muaj tus lej xws li kuv yuav hais no, ces koj yuav mus nqa khoom tom khiab tom khw los yeej nqa tsis tau. Yog koj ua tau li cas ces noj li ntawd xwb, koj ua tsis tau ces koj mus yuav los lawv yeej tsis pub rau koj li no na. Ces yog li tus lej no kuv xav tias nyob rau phab loog kub ces twb muaj lawm thiab, uas xuaj laim cov ntseeg Vajtswv ces twb paub lawm hais tias tus lej no yog lej dab tsi lawm thiab. Tab sis ntawm peb cov Hmoob ces tej zaum yuav tsis tau paub tias, yog peb cov Hmoob mas xuaj laim cov coob mas nws coj dab qhuas xwb, ces yuav tsis paub hais tias tus lej no yog lej dab tsi tiag. Tab sis nej mam li mus noog cov ntseeg Vajtswv tej zaum lawv kuj paub zoo thiab, vim yog lawv ib txwm paub tus lej no los lawm ntev, thiab rau phau Vaj Loog Kub lawv twb sau tseg lawm thiab. Ces thaum tawm tus lej no los lauj, ces yuav ua rau mlaj pej xeem txhua txhua tus, yog cov me tub me nyuam sawv daws, tsis hais Nplog tsis hais mab sua sawv daws li yeej muaj lej ib yam nkaus, tsis hais tus neeg twg li yeej muaj lej ib yam nkaus. Ces thaum koj nqa tus lej no mus txog ntawm lawv lawm, koj thau tes los yog thau taw rau lawv saib pom tus lej no lawm ces koj mus yuav khoom tas li, koj mus nqa khoom ywj siab koj nqa koj ris los noj. Ces thaum ntawd lub ntiaj teb no yuav pub dawb rau koj noj xwb, yog thaum lub teb chaws no muaj cov huab tais no los mus kav lawm mas khoom mas yuav tsis muaj nqis dab tsi li lawm, koj cia li noj ces ywj siab xwb ntag. Tab sis koj yuav tsum tau muaj tus lej no, vim yog tus lej no tus lawv ua lawv sau lawv ntaus thiab lawv nias thwj zoo li lub thwj uas lawv nias rau koj lawm. Ces Saub kuj tau hais li ntawd tseg vim yog hais tias lub ntiaj teb no ib xyoos pauv ib xyoos los thiab kuj tsis paub hais tias puas muaj tseeb los kuj tsis muaj, los tej zaum kuj muaj tseeb los kuj muaj thiab, rau qhov tias lawv yeej teem tseg nyob rau phau ntawv Paj Lem tseg lawm thiab, mas lawv yeej sau tseg nyob rau phau ntawv los tseg lawm, mas kuj tsis paub li ntawd. Saub kuj tau hais ib lo lus tseg hais tias thaum twg nej ntsia cov roj teeb los yog cov taw teeb uas yog Saub kuj tau hais tias muaj ib co zoo li ntev li ib dos, tab sis txiav ua ob yag, mas thaum twg ib yag mas yog tus kav dub dub nyob rau nrab no ces tej zaum yog roj teeb lawm ntag. Ces Saub kuj tau hais tias thaum twg yog cov ntawd tawm kiag ob tug lej txawv lawm, los yog peb tug lej rau rov qab lawm, ces lub teb chaws no tsis ntev xwb ces yuav ntsib txoj kev tsaus ntuj. Tsis ntev xwb ces lub ntiaj teb no yuav muaj ib qho teeb meem tshwm sim los rau txhua haiv neeg. Saub kuj tau hais ib lo lus tseg tias nej nco ntsoov cia, yog tias thaum twg nej cov phom los yog hais tias cov phom loos neeb los yog phom los duav phom plav liab no na. Ces Saub kuj tau hais txog ib los qhov ntawd thiab. Saub kuj tau hais tias nej ntsia zoo na, thaum twg yog tias cov neeg no lawv rov qab sau kiag se uas yog cov phom liab no, los yog cov phom mos txwv, lawv rov qab sau kiag se ib lwm los mus. Ces thaum lawv sau se heev cov phom no lawm, ces lub teb chaws twb yuav ua rog thaum ntawd, thiab lub teb chaws no twb yuav muaj tus nom tus tswv tshiab los mus kav nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd lawm ntag. Ces nej cwj zoo qhov no tseg nyob rau phau Paj Lem lawv kuj sau tau sau tseg li ntawd. Mas tam sim no cov phom ntawd kuj yog Saub tsis tau, lawv kuj tsis tau sau thiab. Tab sis lawv twb los sau cov phom uas yog phom Hmoob hais tias pheej phom kej los yog tias phom yeeb nkab los phom Hmoob ntawd. Ces cov tub ceev xwm lawv twb tuaj sau tag lawm thiab, lawv twb tuaj sau tau muaj plaub tsib xyoos no lawm thiab. Ces Saub kuj tau hais tias yog thaum twg cov nom cov tswv luag coj txais txawv lawm, luag twb sau txawv lawm ces txhua tsav txhua yam yeej mus raws txoj kev ntawd. Yog thaum twg luag sau cov phom twg los xij, tab sis thaum twg yog luag sau kiag cov phom loos neeb uas yog cov phom muaj ob lub plhav, los yog tus lub plhav liab liab muaj 20 30 lub suab lawm ces lub ntiaj teb no yuav tsaus ntuj thiab yuav muaj tus tshiab los kav nyob rau hnub ntawd na. Mas kuj yog ib qho teeb meem uas loj kawg nkaus thiab kuj yog ib qho lus paub los ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws thiab. Yog hais tias nej leej twg tsis nyiam mloog los kuj kav liam, tsis tas quab yuam nej sawv daws los mus mloog tej no. Tab sis yog nej leej twg nyiam mloog los kuj ho mloog raws lub caij lub nyoog, raws lub teb lub chaw thiab. Nyiam mloog ua kev lom zem thiab nyiam mloog ua kev paub, thiab ho mloog ua kom yus to taub lub teb chaws lub ntsiab lus mus rau ntej thiab. Ib yam hais ib yam, ib hnub txawm ib hnub, ib hmo txawm ib hmo lawm. Peb tsis paub tias hnub twg hmo twg yuav txaus, tab sis Saub tso ntawv Paj Lem tseg li ntawd rau peb sawv daws xwb, peb los kuj ruam ib yam nkaus xwb thiab kuj tsis paub hais tias yog Saub los lawv yog Saub. Tab sis lawv kuj sau li ntawd tseg rau phau ntawv Paj Lem tseg, txhua txhua tus hauj sam los, txhua txhua tus dab, txhua txhua tus Saub lawv yeej sau lawv yeej paub tag. Nej tsis tas noog kuv xwb, nej mus noog cov hauj sam los lawv yeej hais ib yam kuv thiab, vim yog qhov no tau teem tseg nyob rau phau ntawv Paj Lem tseg lawm. Ces Saub kuj tau hais ib lo lus tseg tom qab no hais tias muaj ib xyoos twg lub ntiaj teb no yuav rov qab tig no los mus rau lub caij sov, lub caij sov yuav tig no los mus rau lub caij no. Mas nyob rau xyoo no los yog nyob rau tiam 21 los yog xyoo 2020 no, nyob rau xyoo no kuj txawv lawm tiag tiag thiab kuj txawv ib nyuag qhov deb deb lawm. Txawm kuv tsis hais xwb los nej yeej tsis nkag, nej yeej nkag siab lawm hais tias xyoo no lub ntiaj teb no ib nyuag tig pes tsawg lawm thiab yeej tig li cas lawm. Nej txhua leej txhua tus nyob rau Nyab Laj teb, Amelikas teb, Thaib teb, Suav teb, Phab Mab teb, los rau Nplog teb, nej yeej pom tau hais tias lub teb chaws no nws yeej tig txawv li cas lawm. Tsis tas kuv yuav thib npais los yeej ib yam. Qhov no kuv los yeej tsis paub yam nkaus nej thiab, tab sis kuv paub hais tias lub ntiaj teb tig raws li ntawv Paj Lem sau tseg lawm xwb. Ces thaum Saub kuj tau hais ib lo lus hais tias zoo li nyob rau phau ntawv kuv sau tseg ntawd, nws kuj tau muaj ib lus xwm txheej, yog thaum tus neeg twg rov qab sawv los ciaj nom lawm nyob rau tiam kawg lawm, ces txhua leej txhua tus mas yuav hwm thiab. lawv yuav sib hlub heev nyob rau tiam ntawd. Tab sis mas kuj tsis paub hais tias tiam twg los xyov yog xyoo twg es tus nom ntawd mam li los ciaj hais. Saub kuj tau hais ib lo lus tseg ntawm Paj Lem hais tias nyob rau teb chaws Amelikas los yog Africa los yog nyob rau Europe mas yuav muaj ib tug neeg thib yim los yog tus neeg muaj plaub ntug thib yim yuav rov qab nqis saum ntuj los, yuav los nrog haiv neeg nyob los yog nrog haiv neeg Europe nyob. Yuav muaj ib tug neeg 12 los yog thib 12 yuav nqis los nyob rau ntiaj teb los nyob rau sab Asia. Mas ob tug neeg no yuav nqis saum ntuj los mus cheem tsov cheem rog, yuav nqis los hlub niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab yuav los muaj ib haiv neeg twg ciaj tus nom tus tswv. Vim yog hais tias txhua tus neeg twb muaj teb muaj chaw tag lawm tab sis tshuav ob peb haiv neeg uas tsis tau muaj teb muaj chaw, yuav los tsa teeb tas ib haiv, yuav los teeb tsa ib haiv neeg Hmoob los yog haiv neeg daum los yog cov pub yib, yog pab no ib pawg lawm ntag, yuav los teeb tsa kom pab no muaj ib qho av nrog luag nyob thiab. Yog li tus neeg thib 12 no yuav los tsa nyob rau teb chaws Asia no, yuav los tsa ib haiv neeg twg yuav los ua tus nom los yog muaj ib qho chaw los yog ib qho av rau tus ntawd nyob, thiaj li tsis ua plaub ua ntug ntxiv lawm. Mas tus neeg thib 12 no mas yog tus neeg zoo thiab ncaj ncees kawg nkaus, leej twg hais thiab leej twg ua li cas los yeej tsis raug kiag li. Txawm koj yuav tso dab koj yuav tua npaum cas los yeej tsis tua tsis laib. Ho txawm koj yuav hais plaub hais ntug los yeej hais tsis yeej nws kiag li thiab. Mas tus neeg no yuav tshwm sim mus tiam tom ntej yog tiam 21 tom ntej no, yuav tshwm sim sai sai nyob rau tiam 21. Yog li ces tiam no twb yog tiam 21 lawm, lub caij nyoog twb los ze zuj zus lawm thiab. Kuj tsis paub hais tias xyov yog leej twg li, xyov yog tus twg yuav muaj teb muaj chaw ntxiv los xyov yog tus twg yuav raug kev txom nyem kev puas tsuaj ntxiv thiab. Qhov no kuj tsis tau txhais tias tej zaum yog mab sua los yog nplog vom, los yog tias nyab laj vom, thaib vom, suav vom. Tus neeg thib 12 no Saub kuj tsis qhia lub npe thiab Saub kuj tsis hais ncaj thiab. Saub kuj hais tias tus neeg thib 12 xwb. Ho nyob rau sab Africa los yog Europe ces yuav yog tus neeg thib yim los kav nyob rau lub caij nyoog ntawd. Ho tus neeg thib yim no kuv yeej ntseeg tau tias tej zaum yuav yog Yexus lawm, yuav yog Yexus los kav nyob rau tiam 21 ntawd. Yog hais tias tsis yog Yexus ces yeej tsis muaj leej twg lawm. Nyob rau sab Europe mas tib neeg tsis khwv tsis nyiam nyob, ces yeej yog tus neeg no thiaj rov qab los kav nws teb chaws lawm xwb. Ho nyob teb chaws Los Tsuas los yog nyob rau tim teb chaws Asia no, ces yuav yog muab laij los txog tej zaum yuav yog, yog tsis yog Nplog ces yuav yog Hmoob lawm. Yog hais tias tsis yog Phaj Phuv Paj Caub ces tej zaum yuav yog peb tus Siv Yis Ntuj Neeb lawm, los yog peb tus nom huab tais Yaj Soob Lwj lawm no na. Xuaj lais tej zaum kuj yog Phaj Phuv Paj Caub rov qab los kav teb chaws Nplog los kuj muaj thiab. Hais ntawm Nplog teb chaws xwb, tsis tau hais lwm teb chaws. Ho yog muab hais lua tag nrho ces tej zaum yuav yog peb tus nom Hmoob ib tug lawm ntag. Saub tsuas hais lo lus hais tias muaj ib tug neeg thib 12 no ces suav peb cov Hmoob seb leej twg txawj ntse tshaj plaws nyob rau tiam 21 los yog tiam kawg ntawd, es tus twg yog suav lej thib 12 ces tej zaum yuav yog tus ntawd lawm ntag. Es nej muab suav thiab cov neeg txawj ntse ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws los mus rau lub vij ceeb thaum peb nyob Suav teb, nyob Mongolia teb, mus rau Africa, los rau Suav teb, los mus rau Nplog teb, Phab Mab teb, es peb cov neeg txawj ntse yav tas dhau los mus rau xyoo 75 ntawd, es peb muab suav los mus seb yog leej twg thiab raug leej twg. Nej maj mam mloog keeb kwm Hmoob zuj zus mus nej thiaj li paub hais tias tus twg yog tus thib 12 ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws. Mas tus ntawd yuav rov qab los mus kav ntiaj teb. Nej muab suav los mus zuj zus seb yog leej twg, es nej ho comment tuaj rau hauv qab no thiab, es kuv thiaj li paub, vim rau qhov tias kuv ib txwm nyeem xwb ces kuv tsis tau nkag siab thiab kuv tsis tau paub thiab. Muab suav los mus ntawm Vwj Paj Yias los mus Thiab Paus, los mus rau txhua leej txhua tus, los mus kom txog Txhiaj Suav thiab los mus kom txog uas Vaj Pov lawm. seb leej twg los yog tias Tub Yaj los cov ntawd, seb leej twg yog tus thib 12, ces tus ntawd yog tus los kav Hmoob nyob rau tiam kawg. Es peb tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus saib cov lus ntau ntau tsav ntau yam, ntau ntau xwm txheej, tab sis yog yuav muab tham ua hnub ua hmo, ces tsuas yog yav tas dhau los lawm xwb, xyov puas muaj tseeb. Tsuas yog saib tau ntshaus ntawd rau hauv phau ntawv paj lem tseg xwb. Es xyov sau ntawd ntev txhiab xyoo ntshe lub caij nyoog twb pauv tag lawm thiab los kuj tsis paub thiab. Los kuj yog hais tias kuj raws yam saib cov lus kuj tsis paub. Txawm kuv yog kiag tus neeg hais xwb los kuv twb tsis nkag siab thiab. Es qhov no kuv tsuas pom ntawv paj lem thiab kuv tsuas pom nyob rau hauv phau ntawv, es kuv tsuas yog muab tham rau nej sawv daws tau mloog xwb. Es peb txhua leej txhua tus mam li sib khoob khuab seb ho puas yog tsim nyog los tsis tsim nyog, yuav muab coj los tham rau tsoom Hmoob sawv daws ntxiv lawm. Zaj no tej zaum yuav yog zaj kawg ntawm Saub tham lawm xwb. Es txuas ntxiv rau yav tom ntej no tej zaum kuv yuav tham yam tshiab tuaj mus lawm xwb, es kuv yuav tsis tham txog Saub lawm. Vim yog tias muaj ib co xoj laim coj cov neeg yuav tsis nyiam txog cov Saub no, hais tias Saub dag xwb. Ho muaj ib txhia kuj comment tuaj hais tias ua cas kuv tsis tham Saub ntxiv lawm. Tab sis vim yog qhov kuv tsis tham Saub no kuv tsis yog tus Saub, es ntshe kuv yuav tso tseg zuj zus lawm thiab. Vim yog hais tias kuv tsuas muab phau ntawv paj lem ntev ntev thiab qub qub coj los tham rau nej sawv daws tau mloog lawm xwb, xyov puas muaj tseeb lawm. Ib tsam kuv tham ho tsis muaj tseeb, ib tsam kuv tsis tham nej thaum kawg ho muaj tseeb, ces thaum ntawd lub caij nyoog ho lig rau peb sawv daws thiab, es kuv thiaj li muab coj los tham kom peb txhua leej txhua tus tau paub. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov niam cov txiv sawv daws, yog peb sib hlub lawm, txawm peb yuav hais li cas los peb sawv daws yuav tsum sib ntseeg siab. Tej no twb qub qub ntev ntev xyoo lawm, tej zaum yuav tsis khuam ntseeg lawm thiab los kuj txhob ntseeg. Ho tej no, nej tej no hais tias twb yog yam peb cov Hmoob sau rau ntawm paj lem tseg, peb yuav tsum tau sib nkag siab thiab tau sib ntseeg siab thiab. Ib tsam ho muaj tseeb li ntawd tiag los kuj ho ntseeg raws txoj kev txoj cai uas Saub sau tseg xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej ces tej zaum yuav ntseeg ib nrab, ho yuav tsis ntseeg ib nrab thiab. Vim yog tias tej no twb los txog twb tau, yog muab laij los txog muab suav los txog ces twb ntshe twb tau li ntawm ib ob puas xyoo no lawm thiab. Ces tej lus no ces twb tsis khuam ntseeg los kuj yog lawm thiab, ho twb tsis khuam muaj los kuj muaj lawm thiab. Mas tej xwm txheej zoo li no mas kuj txawv kawg nkaus li. Es tej zaum zaj no kuv yuav muab coj los tham rau nej sawv daws tau mloog li no xwb. Es Saub cov lus tseem tshuav ntau ntau tom ntej, yog hais tias nej xav mloog no, nej comment tuaj rau hauv qab kuv mam li muab tham ntxiv. Ho yog hais tias nej tsis xav mloog ces kuj yuav tag li no lawm xwb. Es yam tshiab no tej zaum kuv yuav tham txog dab neeg lawm yam lawm xwb, kuv yuav tsis tham txog Saub cov lus lawm. Es peb mam sib ntsib dua tsoom phooj ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus, thaum nej mloog tag lawm nej yuav noj qab nyob zoo rau nej tsev neeg, thiab peb maj mam sib mloog sib mloog mus seb txog thaum kawg seb ho yuav yog leej twg, thiab tus no kav ntiaj teb ntawd puas yuav muaj ntxiv yam Saub hais thiab, lub ntiaj teb no puas yuav tig txawv zuj zus rau peb tsoom Hmoob sawv daws los mas. Es peb mam sib ntsib dua tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws Hmoob uas hnov thiab tshua. Noj qab nyob zoo tag nrho nej sawv daws nawb mog.